Hello friends, welcome joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer ang tong. Ang tini sakhnanai chung bekhe right skill develop khe nai na. Right skill. Chini skill rungmo, mangmo abo chung bekhe tui tui khe develop khe chung no great outcome rinai, wonderful life chung no bekhe rinai, hing khe plus great income, great result chung bekhe mai ma ja. Abo dei ma jat skill no chung bekhe develop khe nai, hing khe chung kmam bo khe nai nang abo dei ma skill. Ang abo ni tui sakhnanai. Mami hing khe purthimbi wo nai di. Purthimbi wo lack of skill means lack of rang pho kroi ong nai. Lack of money, lack mapi, lack of skill. Nini thing yo skill kroi bo se nung tini. Nini thing yo rungmo, mangmo kroi bo se nini thing yo tini income kroi. Ska, income pa bekhe phaiphi nini according to your skill. Nini skill nung rungmo, tangmo, rungmo bisi bang khe nung jater jat income khe pho nung tini kakhouh mai ou. Hebom bai right skill khe kma phi, kma phi tei ma khe right skill phi, jemon nung no income rinai ma jat, nung no sal poti income rinai ma jat, abo dei ma no khe right skill. Bodei khe ma skill no chung develop khe nai nangnai, chung sal poti income mai man bo panda. Chung income mai ma skill no develop khe khe chung kunu din kakhouh mai ong nai, abo bo panda chung emon khe samung tanai chung no je future wo lifetime income rinai ma jat, abo dei khe ma jat skill no chung train develop khe nai nangnai, are khe chung kakhouh mai ya nai. Skill mane kma phi rungmo no ska. Romdi chung pho joto doctor kma mi chung joto ongmai ya, kma mi khe chini thing yo joto abo dei ma skill kroi ni, doctor ongmani skill kroi ni. Kma mi chung joto engineer ongmai ya, engineer ongmani skill chini thing yo kroi. Chung pho joto bodei khe develop khe chung pho joto engineer ongmai ou. Kma mi khe pa zaga se pa area wo pa, mane pa zaga wo se chini different skill tong. Abo dei ma skill pa skill chung develop ma khe nai. Pa khe mai ya pho at least chung je thoi ya ni income rimo jat. Abo dei ma no chung joto janjani field wo chung bodei khe chini matang khe lanai nangnai skill develop khe nai, asuh no develop khe nai, asuh no chung purthimbi wo success ong nai. Mami khe chung bo skill develop khe khe kma ong phi. Mami khe chung tang cháthai zaga kroi ong nai. Mami khe chung ro purthimbi wo tongthai zaga pho mai ong nai, jori se chini thing yo right skill, kaham skill chini yo pha kroi ong khe. Kaham skill mane kma, nung jori se mmung pho soi rung ya, kma pho soi rung ya khe nini thing yo le, mane nini thing yo opportunity kom thanng ou. Nung skill bang krung ha hing khe kma phi, nini thing skill bang ha hing se khe kma phi, nini thing opportunity bang. Skill kroi ortho khe kma phi, nini thing opportunity kroi plus zaga pho kroi nai, tongthai zaga pho kroi, cháthai zaga kroi pho, cháthai zaga pho kroi khe, abo dei khe ma tongnai, jori se nini thing yo skill kroi ha hing se khe, abo bai kma, chung right skill no chung develop khe nai nangnai. Right skill asuh no develop khe nai, asuh no chini thing opportunity bang nai, asuh no chini ha wa nai. Mama khe chung je thing zaga chá pho chung tang chámaimo, chung je thing zaga chá pho chung, chung je thing zaga tong pho chung ekdom thang tongmai ou. Mami khe chini thing income ni unlimited khe chung khe mai nai. Mami khe chini thing skill se obab kroi. Abo ni skill no chung tre develop khe nai, asuh no develop khe nai, asuh no chini income bare nai mo panda. Nai di chung boro purthimbi wo le achai phai le chung keha thing bo skill le mai bi phaimo kroi. Bo rungmo le chung purthimbi achai phai khe joto achai phai khe mai mi abo kau ya. Joto brouh snungkhouh se ma la nai. Mami khe nai di Sachin Tendulkar. Sachin Tendulkar bung jokhon achai phai khe bung cricket rung ya bung pho. Aste aste practice khe ni khe ni bai se bung tini legendary ong thanng ou. Abo ni khe skill le keha pho chung mai cha bai achai khe mai thanngmo abo dei ma le kroi. Football pho krung, football krung no pho nai di, cricket krung pho nai di, lekha koi pho nai di, pa no nai di. Keha pho achai kha hing khe mai phaimo ya. Bo dei ma skill le chung nijer develop khe la nai, bekhe create khe la nai. Asuh no nung create khe nai, asuh no nini kaham income, kaham income phai thanng nai, automatically khe ong thanng nai. Abo bai chung right skill no chung bisi develop khe nai, mami khe chung no income rinai mani right skill se ri ou. Bo dei ma skill kroi hing se khe income le kroi nong nai. Abo mo panda chung kaham skill develop khe nai. APJ Abdul Kalam sama kauthai dei. Ma bekhe, everyone has no equal talent or skill. Mane, joto ni yak wo, mane same talent, same skill, joto bo same rungmo abo dei ma le kroi. Kintu arpho joto ni yak wo opportunity tong, same skill, same talent chung develop khe la man bo panda. Abo dei khe ma jat chini opportunity tong. Abo bo panda kma phi, English bai khe full khe kmai sa phi, everyone does not have same talent or equal talent, but everyone has the same opportunity to develop same talent and same opportunity, same skill. Abo ni sari khe chung joto yak wo same, mane, opportunity tong ou, chung abo no miss khe ye chung joto saohthaih yo snungnai nang nai. Football krung khe football krung, chung joto football krung phungmai ou. Jodi se chung pho saohthaih ye snungmo tong nai si khe. Abo ni sari chung joto doctor phungmai ou, jodi se chung pho doctor man bo panda saohthaih ye snungmo tong khe, mami khe abo skill no chung develop khe nai nang mi kau khe ska. Chung asuh no skill develop khe nai, asuh no chini thing yo scope pho bang nai. Chung jate jat samung pho tang nai future wo. Jori se chung bodei khe skill no snung khouh lai khe. Abo bai kma joto takhu rao right skill no develop khe di ta ha. Hing khe skill ni bsing yo two types of skill tong. Keha skill khe bo productive and another skill khe bo kma phi unproductive. Unproductive skill no develop khe si khe chung purthimbi yo tang cháthai, tongthai, abo dei ma zaga no kma nai. Jori se nung right skill, mane productive skill no develop khe si khe, je kunu zaga tong pho nung chápai ya, nung pai ya khe tongmai nai, plus je kunu opportunity pho nung skang mai nai, jori se bodei khe skill develop khe si khe. Abo bai productive and unproductive skill ni tui ya ang next video wo ang productive and unproductive skill no tre kaham khe step by step khe explain khe khnari nai. Please nai bo channel no subscribe khe sa di. Hing khe abo notification automatically phai nai, right skill. Ska, productive and unproductive skill ni tui nang alada video mai sonai, notification thanai nang thing yo. Hing khe plus jori se nai bo video khna tongmai se hing khe joto no share khe sa di, nana chaimo nani pal rao no joto no bo kautma, bo kauthai no so ya phai ri nai khe di. Mami khe bodei khe chung kautma khnalai khnalai, chung bodei khe salai salai bai chung buskang wo joto baha khe chung buskang wo haba lamai nai. Abo ni bapha no je khe pho nang kosto khe bo link no nang WhatsApp wo thanng ye share khe lai di. Hing khe abo ni pore khe kma khe nai nang joto like khe sa di, asuh no nang like ri nai, asuh no ang khaba chanai, bodei khe tre video kaham kaham rao snam bapha nang tre interest mai nai aini khaphang wo. Hing khe plus nang joto subscribe khe sa di, asuh no nang subscribe khe nai bell icon button no, bo bell icon no se di. Boro se ye nang subscribe khe di, subscribe khe khe automatically nang thing yo mata notification thanng nai, nang automatically